Aduh, apa sih ini? Kok nggak bisa nih, Dek? Lupa ndai pertua, lupa ndai pertua. Terbagi kok, enggo terbagi, enggo. Irekam, irekam, labo masalah kena. Irekam untuk masukkan YouTube. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 399, man bandu diaken nande Diki, gelah sampatindu kami ngendeken lagu enda. Persilahken kami, bujur. Bujur, man bandu diaken kami nande Diki, mari radu ras kita kerina ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Bapa, i bas erpagi-pagi enda berekenndu kami kerina kesempaten i bas saat teduh kami, Kam masu-masu kami kerina Tuhan, teman-teman kami si langa banci hadir pe, ertoto kami gelah ergiah-giah ukurna, ersada ukur kami muji ras mpermuliaken gelarNdu. Terlebih-lebih ertoto kami kerna persiapan gereja, pendeta kami, mereken renungen singkat man kami kerina, Kam si masu-masusa Tuhan. Enda me toto ras sembah kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari ka sipuji Tuhan, sope lenga sibegiken kata Dibata i bas pendeta nari, nomor 199. Diaken nande Diki, persilahken kami diaken. Tenang gundari geluhku, man Tuhan negu langkahku, ku japa pe perdalanku tetap tanNa kelemanku. Tuhan temani geluhku, sikematanku meteguh. Dibata pengandasanku, i bas tanNa ku nggeluh. Bujur, gundari isehken kami man bandu pendeta kami kerna nehken renungen singkat man bandu Pendeta, persilahkan Pendeta. Ya, bujur, mari ras kita toto, toto kita. Bapa si ni Surga, tedeh ate kami nandangi kebenaren KataNdu, o Tuhan, sebab KataNdu e kap kata kegeluhen, kata si mere pergegeh, kata si ngasup negu-negu kami guna erdalan i bas kebenarenNdu, kata si mabai kami ku bas kegeluhen si erkemalemen ate. E maka i bas erpagi-pagi wari enda, enggo sikap kami, o Tuhan. E maka mekuah dage ateNdu, sampatindu kemahenNdu enda, gelah ngasup nehken kebenaren KataNdu e, seh maka i bas kami megiken KataNdu pe malem ate kami kerinana. Ngerana dage Kam, o Bapa, kami kerina enggo sikap ndengkehken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, isehken kami pertoton enda. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ateta si renungi i bas erpagi-pagi wari enda, ibuat kami i bas Injil Matius, Matius pasal 13 ayat 44. Matius 13 ayat 44, bagenda kata Tuhan. Perumpaman kerna erta-erta si terbuni. Kinirajan Surga e banci iandingken ras erta-erta si terbuni i tengah juma. Idat kalak erta e jenari itamburina mulihi. Meriah kal ukurna, e maka lawes ia, idayakenna kerina erta-ertana, jenari itukurna juma e. Sada ayat Kata Dibata si jadi perenungenta i bas wari enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, renungenta enda ibene kami alu sada perumpaman, umpamana i tengah-tengah jabu lit anak ipupus dua. Jenari i bas sada paksa mulih kita i bas ingan si ndauh nari. Duana anak i tengah-tengah jabu mereken respon i bas kemulihenta. Anak si pertama, idahna kita mulih, cidahkenna meriah kal ukurna. Idakepina kita misalna, janah erbelas, "Enggo tedeh ateku kam, Pa," nina, ntah pe, "Nande," nina. E respon anak si pemena. Respon anak si peduaken, si ipindona luah, "Apai luahndu?" nina. Enca ibereken luah ndai, tadingkenna kita asik ia alu luah si ibaba kita ndai, teh kai gia bentukna. Bagendam gambaren respon kedua anak, si pemena ndai, kita si atena tedeh kal, anak si peduaken teridah tempa luah ndai atena si tedeh kal, melebihi ketedehenna nandangi kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kira-kira si apai nge siakap sikap anak si erbahan malem ateta? Tentuna duana nge anak e keleng ateta, tapi sikap si apai nge si tuhu-tuhu si erbahan malem kal ateta? Kuakap sepakat nge enda kita tentu anak si pemena. Kita si, janah tentu ia pe enggo me sisikapken ka luah man bana. Tapi i bas tedeh atena kita ndai, labo sungkunna apai luahndu kai, tentu malem ateta, janah tentu sibereken kang luah ndai sikerajangenna. Anak si peduaken ndai pe tentu ngena nge ateta, hanya saja banci saja lit bas perasanta, uga maka luah e kal si utama man bana, engkai maka la aku. Nah, perpulungen si ikelengi Tuhan, adi sinen ndai bahan ogenta, Injil Matius 13 ayat 44 ndai, enda banci siertiken sebagai sada pesan si isehken Tuhan Yesus arah perumpaman kerna erta-erta si terbuni enda, ngerana kerna dua hal. E me si pemena hal yang terpenting, hal si peduaken e me hal yang penting. Jadi, terpenting dan penting. Si terpenting e me erta si terbuni ndai, kai e nina ndai, Kinirajan Surga. Kai e tentu banci ikataken hal-hal si berkaitan ras Dibata atau Dibata sendiri, gelah. Jadi, i bas perumpaman si bahan Tuhan Yesus enda ndai, Kinirajan Surga, e me Dibata sendiri, em si terpenting. E maka si idah ndai guna ndatken erta-erta si terbuni nina ndai, e me Kinirajan Surga, si idah ndai maka meriah kal ukur kalak si ndatken si enda ndai. Meriah kal ukurna, e maka guna ndatken erta-erta si terbuni si lit bas juma ndai, dayakenna erta-ertana si deban. Gelah erta si terbuni ndai idat. Berarti arah perumpaman enda si itekanken i je, ada saatnya erta-erta ndai harus idayaken gelah dat erta si terbuni ndai, erta si terpenting ndai, e me Dibata e sendiri. Ntah pe itekanken i jenda si terpenting e lah jadi utama. Si terpenting e lah jadi utama. Ula min sempat igeser si penting ndai si terpenting. Karena pai pe kap penting kal nge me bage kin, tapi lit si terpenting, lit si penting. Tentuna adi sibaba enda ku bas kegeluhenta si tep-tep wari, ngerana kita kerna si terpenting ras si penting ndai, si terpenting e me Dibata. Bagi si anak ndai, bapa e si idah kepina. Si penting, tentuna melala si penting bas kegeluhenta. Kesehatenta penting. Materi pe penting, sebab lit kebutuhen-kebutuhen kegeluhenta. Pendahin penting. Si erpendahin jabaten pe tentuna penting. Tapi arah perumpaman Matius 13 ayat 44 enda ndai, itekanken Dibata min si terpenting. Ula min sempat Dibata e tergeser oleh perayakenta kerna kesehatan. Ula min sempat Dibata e tergeser posisina erkiteken perayakenta kerna materi. Ula min sempat Dibata e si terpenting e tergeser posisina i bas geluhta erkiteken pendahin ras si debanna. Justru adi erlajar kita arah perumpaman enda ndai, sisadari bahwa ada saatnya justru labo maka secara bas pengertian negatif kesehatan ndai iabaiken, tapi ada saatnya untuk mendapatkan yang terpenting ndai, ya, ertina la menjadi utama kal untuk mendapatkan yang terpenting ndai, untuk mendapatkan Dibata ndai. Misalna, ya, tentu mungkin melawen kita nderbih tunduh, tapi jam doa ka kita jam 5 ningen, banci saja labo cukup kal jam tidurta, tapi lit waktu-waktuna sinanami bage untuk mendapatkan yang terpenting ndai, untuk mendapatkan Dibata ndai. Lit ka pe saatna harus ka rela kita mengesampingken tah pe bahkan mengorbanken harta-harta materi untuk tole ngenanami Dibata ndai, lang perlu nge materi i bas geluhta, sebab lit keperlun-keperlun geluhta. Tapi lit saatna materi si penting ndai harus ka ipergunaken untuk ndatken si terpenting ndai. Jadi kukira endam si ilakoken pe gundari i tengah-tengah gerejanta, ibahan janji iman, kami memang sebagai pendeta, kerina sektor enda ikut kami i bas grup WA sektor. Enggo me sebagian besar sektor enggo, ngawan-ngawanta enggo neriken pengakun janji imanna. Tentu dahndu, banci saja nge memang kita sendiri pe bergumul kerna keuangenta, tapi bage kam, erlebuh ka Tuhan melalui gerejana, maka enda si terpenting ndai. Ipindo ka kita mengorbanken si penting ndai untuk ndatken si terpenting e. Tapi perpulungen si nikelengi Tuhan, tek ka kal kita bahwa pada saat kita ngorbanken si penting e guna ndatken si terpenting, si penting ndai pe labo ka kita keri kekurangen. Adi perumpamanta ndai dah kam, dayakenna erta-ertana guna nukur juma si i je erta si terbuni ndai. Berarti idayakenna erta-ertana, idayakenna si penting e guna ndatken si terpenting ndai. Jadi, tek kita maka i bas ia rela ndayaken erta-ertana e me si penting ndai, guna ndatken si terpenting ndai, tentu si terpenting ndai kari e sanggup mewakili kerina erta-ertana si penting ndai si idayakenna ndai. Jadi, bagi anak si entua ndai, pada saat idakepina bapana ndai, idakepina nandena ndai, icidahkenna tedeh kal atena nandangi bapana, nandangi nandena ndai, tek kita maka si bapa ndai, si nande ndai pe luah ndai pasti kang berena man anak si entua ndai. Tentuna enda jadi perenungen man banta sebab dahndu i bas jaman enda megati kal nge lit si idah ajaren-ajaren gereja-gereja tertentu si memang nina ngerana je kerna Tuhan, tapi megati kal enggo tergiring, katakanlah, jemaat-jemaat untuk mencari yang penting. Memang isingetkenna je Dibata ndai, tapi situhuna sitonjolkenna kal je, e me kerna kesehatan ndai misalna. Kerna harta-harta ndai, materi ndai misalna. Datanglah, beribadahlah. Nina, me bage kin, datang, kunjungi, beribadahlah. Ada kesembuhan. Ekonomi Anda akan dipulihkan, nina. Tentu labo salah kal enda, tapi perlu sikritisi gelah ula kari seolah-olah enggom si penting ndai si jadi utama, lanai si terpenting ndai. Maka di kami ngejapken bahwa labo perlu kal kujah-kujenda, apa, ya, tutus ateta erdibata, tutus ateta erdibata, tutus ateta ndeheri si terpenting e, tek kal kami si penting-penting ndai kerina pe iaturken Dibata, icukupken Dibata. Si man hindaren ula sempat erkiteken si penting ndai, justru si terpenting e enggo igeser posisina. Arah perumpaman si oge kita i bas Injil Matius 13 ayat 44 ndai, justru itekanken kal je si terpenting e lah ayaki. Lit saatna kita harus mengorbanken si penting e guna ndatken si terpenting e, tapi lit jaminen bahwa adi si terpenting e kin si perjuangken kita bahkan dengan mengorbankan yang penting, maka si penting ndai pe cukup kang kari kerina, labo ka kita kekurangen. Jadi, bagem iakap kami, baik man banta kerina si pulung bas paksa enda, bage pe tentu siarapken man ngawan-ngawan perpulungenta, pengakun janji iman si enggo mulai enda idalanken, iarapken tanggal 15 kari enggo pulung kerina, tanggal 17 enggo banci imomoken, enda dalam rangka kita ndatken si terpenting ndai. Memang harus sikorbanken ka si penting e guna ndatken si terpenting ndai, tapi tek kal kita maka si penting-penting i bas geluhta enda kari icukupken Dibata, erkiteken Dibata si bahan si terpenting i bas geluhta. Enda me kap kami kata Dibata si jadi perenungenta i bas erpagi-pagi wari enda. Terpujilah Tuhan, mari ras kita toto, toto kita. Bapa si ni Surga, i bas kami ndalani kegeluhen enda, lit dua hal si perlu iayaki kami. E me hal si terpenting, e me Dibata sendiri, e maka sipeduaken hal-hal si penting, kesehaten kami, rejeki kami, pendahin kami, ras si debanna kerina. Tapi, o Tuhan, lit sat-satna i bas kegeluhen enda maka ibabaindu kami guna ndatken si terpenting e, bahkan dengan cara mengorbankan si penting e. O Tuhan, tek kal kami maka Kam kap Dibata si Mada Kuasa, si terpenting bas kegeluhen kami. Adi Kam Dibata si Mada Kuasa si terpenting e jadi utama ku bas kegeluhen kami, bahkan guna tole ngerembakken diri ras Kam, harus kami mengorbanken hal-hal si penting, tapi tek kal kami si penting e pe kari labo ka kami kekurangen i bas kegeluhen kami. Bagem pengarapen kami, o Tuhan, ipengasupNdu dage kami guna ndalanken kataNdu enda, gelah Dibatalah si jadi utama bas geluh kami, janah tek kami adi Dibata si utama bas geluh kami, maka si deban-si debanna pe iaturkenNdu. Tek kami kalak si mengutamaken Dibata bas geluhna, enda la ia kekurangen, erkiteken Kam kap Dibata si Mada Kuasa, si ngasup ngaturken kegeluhen kami alu mehuli. Bujur Bapa, enda me toto kami, reh kami alu meteruk ukur, bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. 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 Bujur Pendeta, i bas renungen singkat si enggo isehkenndu. Sope lenga kita masuk doa syafaat. Man bandu Pertua Bapa Teo, tolong masukken bas doa syafaat Karo Suranta, idilo Dibata e denga ngkel, Karo Suranta Ginting. Tolong gelah totoken kerina keluarga banci megegeh. Karo Suranta Ginting enggo idilo Dibata. Gundari mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 372, man bandu diaken nande Diki, persilahken kami gelah ipimpinndu, bujur. Sebentar ya. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si mbisa. Enggo suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si Mada kerina tinepa. Bujur, persilahken kami man bandu Pertua Bapa Teo gelah banci ibabaindu i bas doa syafaat. Persilahken kami. Ya, turang ras senina, bengket kita ku bas doa syafaat, persada ukurta. Mari kita ras-ras ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami, Tuhan si Mada kerina si nepa. Enggo ipemedakndu kami bas pagi-pagi enda, guna ndalani wari si enggo berekenndu wari sendah. Tuhan, sope lenga kami ndalani wari-wari kami bas wari enda, leben kami mindo man bandu, arak-arakndu ku geluh kami bas wari enda. Berendu dame man kami, kedauh mara ras kelesa. Gelahna wari-wari si bentasi kami, wari-wari si sendah, tuhu-tuhu guna kiniulin gelarNdu saja ngenca Bapa. Endesken kami wari enda man bandu, gelahna Kam si engkawali kami, tek kami i bas teruh kekelengenndu, iberekenndu si mehuli man kami i bas bentasi wari enda. Tuhan, secara khusus kami ertoto nandangi kepanitiaan si lit i bas tengah-tengah gerejandu. I ja panitia enda erdahin guna ndalanken program-program si enggo ilitken i tengah-tengah gereja GBKP Tambun. Si pemena, e me panitia janji iman. I ja itugasken turang senina kami si terlibat i bas kepanitiaan enda guna erdahin ngelitken dana guna ndalanken, ipakeken ku bas program-program si enggo itetapken. Tentu man turang senina kami si ikut i bas kepanitiaan enda, tuhu-tuhu jadi sada keriahen ukur bagi ka pe perbeben bas ia. Maka Bapa, i bas keriahen ras perbeben si lit i bas kepanitiaan enda, Kam si mereken keriahen e man bana, gelahna ergiah-giah ukurna guna ndalanken tugasna, guna persingeti ngawan-ngawan ni perpulungen i tengah-tengah gereja GBKP Tambun, guna alu ukur meriah mereken asa ukurna lit guna mereken rejeki ntah pe bantuan dana guna mengembangken pembangunan-pembangunan i bas tengah gereja GBKP Runggun Tambun enda. Tuhan, erdahin Kam arah turang senina kami enda, gelahna arah ia tandu berkarya nandangi jemaat-jemaatndu i tengah-tengah gereja GBKP Tambun, gelahna ia bijak ras ia pentar ndalanken tugasna, ras beluh ka ia ncibalken kata nandangi turang senina kami, ngawan-ngawan ni perpulungen Tambun enda. Bapa, meriah ukur kami nandangi panitia, adi berekenndu ia semangat si luar biasa, pasu-pasundu dirina jine, pasu-pasundu keluargana, pasu-pasundu kesehatenna, pasu-pasundu pendahinna, gelahna kuh kerina ialokenna i beru Kam nari. Enda pengarapen kami, iserahken kami panitia janji iman ku tanNdu Tuhan. Bage ka pe ertoto ka kami nandangi kepanitiaan si deban, si khusus menangani izin membuat bangunan. Tentu man senina turang kami pe i bas kepanitiaan enda melala kal enda perbeben-perbeben ras permasalahan-permasalahan guna ngelitken, guna ndatken surat izin membuat bangunan i bas gereja kami. Tentu Bapa, tanNdu la terigen, kuasaNdu la terigen nandangi turang senina bage pe pejabat-pejabat si harus ijumpai, turang senina kami enda. E maka Bapa, cidahken kuasandu nandangi ia, cidahken kuasandu nandangi pejabat-pejabat si berkompetensi mereken izin. Gelahna kerina erdalan alu mehuli. Gelahna kerina kai sura-suraken kami tersehi erkiteken Tuhan si erdalan nandangi ia. Pasu-pasu kepanitian enda, gelahna pe tetap megegeh, meriah ukurna ndalanken tugas ras tanggung jawabna. Bage ka pe kepanitian-kepanitian si deban, e me panitia pembangunan. Enda pe Bapa, iserahken kami tim pembangunan enda, kepanitian enda ku tan Tuhan. Gelahna ia pe banci erdahin alu pentar ras bijaksana, alu rayun jemba ersada arih ras runggun guna ndalanken kai si harus ilakokenna, terutama si enggo iampeken runggun man panitia enda e me guna pekena-kena taneh si enggo itukur, erbahan tembok, sikap sada ingan man pelayan ntah pe pendeta i bas tengah-tengah gereja kami enda. Tentu labo pekerjaan si mesunah enda Bapa, tapi erkiteken tek kami i bas Kam la lit si metahat. Kai pe kari banci erdalan alu mehuli adi Kamlah ikut campur tangan i bas kepanitian ras i bas kami kerina ngawan-ngawan perpulungen GBKP Tambun enda. Tentu Tuhan, kami selaku manusia lemah, tapi erkiteken Tuhan si jadi andalan kami, Tuhan si jadi tahan turu kami, tek kami, maka berekenNdu gegeh man panitia enda. Gelahna banci erdalan alu semangat ras kerina permasalahan-permasalahan si ialaken i bas paksa ras waktu si itentukenNdu pagi banci kerina erdalan alu mehuli. Enda pengarapen panitia, pengarapen kami, gelahna Tuhan si erdahin nandangi ia. Bage ka pe Tuhan, ertoto ka kami, e denga idat kami berita orang tua kekelengen kami, Karo Suranta Ginting, enggo idilo Dibata i kuta. Berkat kami turang senina ras keluarga si lit ku kuta. Enda pe jadi perbaben menandangi ia, tapi tek kami Bapa, makana man turang senina kami si berkat guna mereken penghormaten nandangi orang tua kami si enggo idiloNdu, berekenNdu kesehaten, gegeh man bana, gelahna i bas ia pagi ndalanken acara-acara, i bas ia mereken kehormaten nandangi orang tuana, banci kerina erdalan mehuli, Kam si ngarak-ngarak transportasi si ipakekenna, mulai i jenda nari, seh pagi i kuta, mulih ka pagi kuta nari, jumpa ka kami jenda, i bas teruh kekelengenNdu, berekenNdu keselamaten nandangi turang senina kami enda. Iendesken kami keluarga Bapa Suranta Ginting, gelahna Kam si erdahin nandangi ia. Bage ka pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi anak-anak kekelengen kami si enggo ndekah sakit. Anak kami si Depa beru Ginting, anak kami Depi beru Sitepu, anak kami Oki Purba. Tuhan, ampekenNdu tanNdu si melias nandangi anak-anak kami enda, mekuah ateNdu nandangi ia, Bapa, mekuah ateNdu nandangi kami. Dengkehken pemindon pengko-pengko kami. AmpekenNdu tanNdu si melias, angkatkenNdu pinakit si lit i bas anak-anak kekelengen kami enda. Gelahna Tuhan, tergejap man kami uga belinna keleng ateNdu nandangi anak-anak kami enda. Terlebih-lebih, Bapa, anak kami Oki Purba, seh kal dekahna enggo pinakiten. Tuhan, maun-maun kote kami, mindo gegeh nandangi kami. E maka Bapa, mindo kal kami Tuhan, gelahna anak kami enda pasu-pasuNdu. BerekenNdu semangat nandangi orang tua si ngarak-ngarak anak kami enda. Gelahna Tuhan, ia pe ndatken penghiburen, ndatken pengertian kai rencanaNdu arah anak-anak kami enda. E maka Tuhan, kuasaNdu la terligen nandangi orang tua si ngarak-ngarak anak-anak kami enda, baik orang tua si ngarak-ngarak anak kami Depa beru Ginting, anak kami Depi beru Sitepu, bage pe Oki Purba. Iendesken kami anak-anak kami enda, iendesken kami orang tua si ngarak-ngarak anak kami enda, gelahna Kam si erdahin nandangi ia, berekenNdu gegeh kuasaNdu nandangi ia, berekenNdu semangat nggeluh, gelahna malem atena erdibataken Kam. Bage ka pe turang senina kami si sakit, e me Bapa Torong Surbakti. Gelahna, Bapa, i bas pinakit si lit i bas daging kulana angkatkenNdu, Gelahna banci idalanina kegeluhenna bagi biasana. Gelahna ia pe ndatken kemalemen ate, sebab Tuhan si ngarak-ngarak ia, si ngatngatken penakitna. Gelahna ola terhalang kegiatenna. Iendesken kami senina turang kami, Bapa, torang Surbakti ku tanNdu Tuhan, tek kami i bas masa si enggo itentukenndu, sehat mejuah-juah turang senina kami enda. Ertoto ka kami Tuhan, nandangi turang senina kami, kalimbubu kami Ginting mergana Bapa Tian. Idat kami beritana i bas wari enda, kondisina semakin memburuk. Lit rencana gelahna baba turang senina kami ku Rumah Sakit Cipto. Tentu Bapa jadi perbeben nandangi ia, perbeben nandangi keluarga, perbeben nandangi kami. Tapi Tuhan, berekenndu gegeh kuasandu nandangi ia, berekenndu gegeh kuasa nandangi keluarga bage pe kami. Gelahna rayun jemba kami i bas pertoton kami, persada ukur kami Bapa. Gelahna erdahin kam nandangi turang senina kami enda. Gelahna datna kemalemen ate, idur tanNdu saja ngenca Bapa. I bas proses perpindahenna, i bas proses pengobatenna, Tuhan si erdahin nandangi keluarga enda. Tuhan si masu-masusa. Iendesken kami senina turang kami enda, tek kami Tuhan. I bas tan kekelengenndu, sembuh ras malem penakit si lit i bas turang senina kami enda. Enda pengarapen kami Bapa, iendesken kami kerina man bandu. Bage ka pe ertoto kami nandangi jabu si lakuh, enda pe Bapa, iendesken kami man bandu Tuhan. Erkiteken ia jabu si lakuh, mungkin bapa lanai ras kami, mungkin nande lanai ras kami. Tentu Bapa, enda pe jadi perbeben nandangi turang senina kami i bas jabu si lakuh enda. Tapi Tuhan, Kam kap Bapa, Kam kap Nande, ku Kam endesken kami senina turang kami si lit jabuna si lakuh. Labo enda sada hukumen, tapi enda rencana indah enggo berekenndu nandangi ia, uga kin turin-turin kegeluhen si harus idalanina, gelahna tehna bahwa rencanandu la lit si buruk nandangi turang senina kami si jabuna si lanai kuh enda. Tapi berendu gegeh man bana, berekenndu pengertin man bana, gelahna ia ngasup ndalani kegeluhenna alu keriahen ukur i bas kekurangenna, datna kesempurnaan i bas kiniteken ras kegeluhenna. Iendesken kami jabu-jabu si lakuh nandangi tanNdu Tuhan, gelahna Kam engkuhisa alu KesahNdu si Badia. Bage ka pe, Tuhan, ertoto ka kami nandangi orang tua kami si enggo lanjut usia, Saitun, gelahna berekenndu semangat bagi batang saitun, megegeh, tupung iderpa angin pe, la penggeldahanna, la mongkar uratna, tapi ergegehna ia ras jadi manfaat man kalak si nterem, uga kin buah batang saitun si banci ipakeken minakna guna kiniulin ras guna kegeluhen manusia. Bage ka lah bahanndu saitun-saitun si lit i bas tengah-tengah gereja kami, gelahna ia reh gegehna, reh tambah-tambah jadi panuten, tapi jadi teladan man kami. Iendesken kami orang tua kami enda, gelahna berekenndu man bana keriahen ukur i bas masa-masa si enggo iberekenndu nandangi ia. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami nandangi jabu-jabu si lenga ndatken tuah. Ertoto kami khusus man turang senina kami si enggo ndekah nimai pemere i bas Kam nari, si enggo ndekah nimai natang tuah. Tentu Bapa, seh kal riahna kune idenggehkenndu toto kami enda, gelahna man senina turang kami si enggo ndekah lenga lanai datken tuah, berekenndu man bana Bapa tuah, gelahna alu bage Bapa datna keriahen ukur, kuh sampur kerina pemerendu nandangi ia. Berekenndu man bana kesabaren, berekenndu man bana kininggiten guna berusaha i bas kekurangen ntah pe kelebihen si lit i bas ia, gelahna i bas masa-masa si enggo itentukenndu, Tuhan si mereken kuasandu nandangi ia, datna tuah i tengah-tengah jabuna, enda sada keriahen nandangi ia. Iendesken kami jabu-jabu si lenga dat tuah, gelahna sabar ia, ugandu be si Sarah sabar nimai pemere si rehna i bas Kam nari. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami nandangi anak-anak kami Permata. I ja Bapa anak-anak kami enda, mungkin i bas masa-masa si gundari lit perbeben-perbeben bas ia. Anak-anak kami Permata si sangana ndarami dahin, berekenndu, tuduhkenndu, Bapa, dahin si banci pakekenna guna kegeluhen i bas wari-wari si reh enda. Bage ka pe ntah lit ka teman anak-anak kami Permata, si ndarami teman geluh, tuduhkenndu Bapa si jodoh si pas akapndu, gelahna ia pe malem atena nggeluhken kegeluhenna. Gelahna Permata enda me pagi si jadi pengganti man kami. Iberekenndu kiniteken si mbages nandangi ia, khususna i bas tengah-tengah gereja GBKP Runggun Tambun, gelahna anak-anak kami enda banci ndalani kegeluhenna, tetap erkiniteken paguh nandangi Kam saja ngenca idur tengah-tengah gereja GBKP Runggun Tambun. Iendesken kami anak-anak Permata man bandu, Tuhan, gelahna Kam si erdahin nandangi ia. Bage ka pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi anak-anak kami si sangana masa pendidiken, subuk i bas tingkat pendidiken paling rendah, TK, SD, SMP, SMA, ntah pe perguruan tinggi, ntah pe S2, ras seterusna, seterusna. Iendesken kami anak-anak kami enda, gelahna i bas persekolahenna, i bas ia menimba ilmu, gelahna datna pemeteh si tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Ras pe pindo kami, Bapa, di samping ilmu si ialokenna i bas dua-dua nari, datna ka pemeteh si tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari, mehamat nandangi Kam, e me bena-bena kepentaren. Iendesken kami anak-anak kami si sangana ndalanken tugas ras tanggung jawabna sebagai pelajar, mahasiswa, ras si debanna, ras si debanna, gelahna tutus tena ndalanken tanggung jawabna, ndatken pemeteh i bas guru-guruna nari, i bas dosenna nari, tutus ka tena ndatken pemeteh si rehna i bas Kam nari, e me arah persadan kami ras Kam. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami nandangi ngawan perpulungen i bas tengah-tengah kerina GBKP Runggun Tambun enda. La teringan man bandu uga cibar satak kegeluhen kami, mindo kami man bandu Tuhan, gelahna ipasu-pasundu ngawan perpulungen kami, subuk usaha, subuk pendahin, subuk kesehatan, ras si debanna, ras si debanna, pasu-pasu kami kerina Bapa, gelah dat kami kemalemen ate, sebab Tuhan si ndayam kegeluhen kami. Bage ka pe Tuhan, ertoto ka kami i bas rangkaian ibadah kami minggu-minggu enda, i ja i bas wari Kamis berngi ilakoken kami ibadah Kamis Putih, i bas wari Jumat ilakoken kami ka ibadah Jumat si Mbelin, seh ka pagi kami ku wari Sabtu, Sabtu Pengarapen, puncakna i bas wari Minggu, ibadah Paskah. Tentu i bas si enda Bapa, mindo kami man bandu, gelahna tuktukndu pusuh peraten ngawan-ngawan ni perpulungenndu, gelahna ergiah-giah ia ndalanken ras ikut muat bagin i bas kerina rangkaian ibadah enda, gelahna kerina Bapa erdalan alu mehuli, subuk si ertugas, bage ka pe ngawan-ngawan si ikut berpartisipasi, pasu-pasu kami kerina, nterem kami reh, nterem kami muji-muji ras pebadiaken gelarndu, nterem kami si megiken katandu, alu bage Bapa, megegeh kami erkiteken Tuhan campur tangan i bas rangkaian-rangkaian ibadah enda. Iendesken kami peribadaten kami i bas minggu-minggu enda, gelahna kerina pagi erdalan alu mehuli. Bagenda Tuhan, toto sembah kami, tambah si e Bapa, teringat ka kami kerna penambahen si erdahin i bas perpulungen Cirebon. Enggo ilitken dua calon diaken. Tentu i bas si dua calon enda sada pagi terpilih. Apai pe si terpilih tuhu-tuhu pilihen i bas Kam nari, Bapa. Kami enda hanya sebagai alat anak-anakNdu. E maka Tuhan, si man si la terpilih pe labo merupakan sada ketalun bas ia. Man si terpilih pe labo enda sada merupakan kesombongan man bana. Sebab situhuna apai si terpilih, situhuna jadi tugas ras tanggung jawabna erbuena nandangi Kam. E maka Bapa, ilancarkenNdu proses pemilihan enda pagi, terpilih sada si jadi diaken i bas perpulungen Cirebon, gelahna banci isampatina perpulungen enda, ikembang tumbuhkenna, erulina asa si gundari. Bagenda Tuhan, iendesken kami proses pemilihan diaken i bas tengah-tengah perpulungen Cirebon enda, gelahna kerina erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, iinget kami salah dosa kami si melket, mindo kami Tuhan, gelahna ampunkenndu kami, ola Kam ertaktak, alu bage Bapa, dat kami kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Endam Tuhan, sembah toto kami gia la sempurna, reh kami ku adepenNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Amin. Bujur sikataken man Bapa Teo si enggo mbabai kita i bas syafaat. Mari sekali nari sipuji Tuhan man bandu diaken kami sepe lenga si babai bas doa kai, doa Bapa kami, sipuji lebe Tuhan i bas 372 ayat si pemena ndai lebe, diaken nande Diki. Pujilah Tuhan si Badia, puji perdalanenNa si mbisa. Enggo suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Sope lenga situtup, mari dage kita mbelasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babaindu i bas percoban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur man banta kerina. Bujur. Bujur, turangku. Selamat pagi. Bujur, juah-juah. Sehat. Salam sehat. Juah, sehat kita kerina. Amin. Juah, sehat, sehat, Pendeta. Ya, ya, ya. Ya, kan, Mak Desla.